Hi everyone, welcome to the 7 Open Learning Space of the Módulo 6. Bienvenidos sean todos a este séptimo espacio de aprendizaje abierto del módulo 6, My World in Another Language, Mi Mundo en Otra Lengua. So today we are going to start with a little review about can review. The communication rules, las reglas de comunicación, the program content, el contenido programático, the 7 activity explanation, la explicación de la actividad integradora, the topics, los temas, the exercises and practice, y los ejercicios de práctica, and finally, dots. Alright, so, let me a minute. And I am going to share the screen here on the screen about the can. All right. So this is about can, and then you're going to tell me that is can or that is can, right? Well, so he stays right, bang. What is the correct answer? ¿Cuál es la respuesta correcta? Can or can. So look at the picture and you're going to write in the chat. ¿Cuál es la respuesta correcta? It is right. Sorry, it is can or it is can. Excellent, very good now. He play tennis. He can or he can. Okay, very good. Now, number 3. They play football. Can or can't? All right, look at the picture. What do you think? It's can or is can't? Okay, very good, actually. Okay, he ride hard. Can or can't?
Excellent, very good. So it's can, exactly. Well, he escaped. Can or can't. Very good. Okay, he run. Well, exactly. Next. Uh, they sing. Okay. Number, yeah. He sing. Mm, well, he play football. Okay. And finally, number 10, she ride a bike. Can, very good. All right, very well. So let's get back to the slides and the rules. Write your complete name in a chat of Zoom. Don't write nickname. Don't talk for microphone until you're allowed. Respect your parents' points of view or their comments. Don't write only capital letters. Method of communication it means to shout. If you want to participate, you raise your hand. And you're learning, don't worry if you make mistakes. Well, so the content program is still the unit 3. That is where is my and the program content and el contenido programático. What can you do to use those key my daily routine? And the vocabulary o el vocabulario que van a aplicar en esa actividad es WH question, routines, do, does, adverb time, and personal information. Well, what are you going to do in my personal blog or your project? Well, you're going to design your first entry about a blog, a personal blog, and you're going to give some direction about you and your city and about the activities that you can do there. And you're going to include some information about you and your city. You're going to express what do you like, what do you dislike, describe. You're going to describe the places and the routine activities that you can do that. Ok, entonces, ¿qué van a hacer aquellas personas que todavía no han entregado, perdón, su proyecto? Pues van a diseñar la primera entrada de un blog. En este, ¿qué va a aparecer aquí? Pues van a brindar información y expresando el vocabulario que hemos estado viendo, ¿no? Con WH question, personal data, places of city, members of family. Entonces van a incluir las WH question, información personal, lugares de su ciudad o de donde ustedes viven y miembros de su familia. Así que también van a expresar lo que les agrada y lo que les desagrada de su ciudad. ¿Right? También van a describir los lugares y las actividades habituales que se pueden realizar ahí. Right? So the first topic of today is the WH question. What are the WH questions?
The question words or WH question help us to define and specify a question in English. And they give us some open answers. And they are in the beginning of the question. There are 6 kinds of questions. What are these questions? What, where, how, who, when, and why. Entonces, ¿qué quiere decir esto? Que las WH question o question words nos ayudan a definir y a especificar una pregunta en inglés y permite obtener respuestas abiertas. Suelen colocarse al inicio de la interrogante o pregunta. Ahora, ¿cuáles son estos tipos de preguntas? What, qué, where, dónde, how, cómo, who, quién o con quiénes, when, cuándo y why, por qué. Entonces, la primera es what, que es qué a qué o cuál o cuál. Some examples that we are going to play with what is your name, cuál es tu nombre, what do you look like, cómo eres o qué aspecto tienes, what do you do, a qué te dedicas, what is your marital status, cuál es tu estado civil, what nationality are you, cuál es tu nacionalidad o de qué nacionalidad eres, what places are there in your city, qué lugares hay en tu ciudad, what activities can you do in your city, ¿qué actividades puedes hacer en tu ciudad? What do you like about your city? ¿Qué es lo que te gusta sobre tu ciudad? What do you dislike about your city? ¿Qué es lo que te disgusta? And what do you do on weekends? ¿Qué haces los fines de semana? Another of these kind of question is where, ¿dónde, de dónde o a dónde? Where are you from? ¿De dónde eres? Where do you live? ¿Dónde vives? Another of them is how, ¿cómo o cuánto? How old are you? ¿Cuántos años tienes? How is your city? ¿Cómo es tu ciudad? Another of them there is who, que es quién, quiénes o con quién. And some questions about your activity are who do you live with? ¿Con quién vives? Who is your favorite family member? ¿Quién es el integrante favorito de tu familia? And so we have another that is why, but it isn't included in the activity. Another es why, que es por qué, pero esa pregunta no viene en su proyecto. But one example that can I give you is why is he happy? ¿Por qué está feliz? Another is when. When is your birthday? ¿Cuándo es tu cumpleaños? And if I remember, it isn't included either. Tampoco está incluida when en su proyecto. But one example that can I give you is when is your birthday? ¿Cuándo es tu cumpleaños? And of course, we have some open questions and we have some closed questions, right? What is the open question there? Answering kind of. ¿Cuáles son este tipo de respuestas contestando a estas preguntas? Okay, we have, what is your name? ¿Cuál es tu nombre? My name is, and of course you're going to write your complete name. Entonces aquí, en esa pregunta, ustedes van a escribir su nombre completo. My name is tal. How old are you? ¿Cuántos años tienes? O ¿cuál es tu edad? And of course, you're going to apply the verb to be. I am 31, I am 21, I am 33, I am 50 years. Entonces, ¿qué quiere decir? Tengo 31, 33, 50, no importa la edad que tengan, lo importante es que ustedes sepan usar I am. What do you look like? ¿Cómo eres? Of course, en apariencia y personalidad. And then is a physical description of yourself. Y aquí hay una descripción física de ustedes.
I am tall, I am outgoing, soy alta, soy sociable, mi piel es morena, mi piel es blanca, bla, bla, bla. Alright? What do you do or what is your occupation? ¿A qué te dedicas? In my case, I am a teacher, ¿no? En mi caso, pues soy maestra, but in your case, you can write, I am a student, I am a worker. En su caso, ustedes pueden escribir, soy estudiante, soy trabajadora, etc. Right? What is your marital status? ¿Cuál es su estado civil? And of course, you can write, I am single, I am married, I am divorced, I don't know, about yourself. Entonces ustedes pueden poner, soy soltero, soltera, casado, casada, ¿sí? Bien. Who do you live with? ¿Con quiénes vives? I live with my parents. Yo vivo con mis padres. But of course, maybe it can be an extensive answer. Tal vez puede ser una respuesta muy extensa. Entonces, aquí van a ocupar pues el plural, ¿no? My parents, I don't know, my cousins, my grandparents, etc. And who are your family? ¿Quiénes son tu familia? My family are, entonces aquí igual van a ocupar the verb to be, el verbo to be. In my case, my family are my mother, my father, and mi familia son mi mamá, mi papá y yo. Where are you from? ¿De dónde eres? I am from Mexico City. Soy de la ciudad de México. But pay attention here. What is the most difference or the main difference? I mean, in this kind of question, where are you from? What nationality? Is there any difference about this kind of question or are the same? Les pregunto a ustedes, ¿creen que where are you from sea lo mismo que what nationality are you? Bien, los leo o los escucho. ¿Hay alguna diferencia entre estas dos preguntas? Where are you from? And what nationality are you? No? All right, yes, very good. Su compañera Yesenia dice, where are you from? Se refiere a de dónde somos o de dónde provenimos, alguna ciudad o estado, y la nueve, qué nacionalidad tenemos. Ahora sí que se aplica a un país, ¿verdad? La nacionalidad. Muy bien, entonces esta es la principal diferencia entre where are you from y what nationality are you. So let's get back to this question. Where are you from? In my case, I am from Mexico City, and maybe you can write, I am from Hidalgo State, I am from Oaxaca State, I don't know, okay? About you. And what nationality are you? ¿De qué nacionalidad eres? Maybe
all of us, we are Mexican, ¿no? Entonces, creo que todos aquí somos mexicanos. Entonces, ustedes van a poner I am Mexican, ¿ok? Entonces, si se fijan, van a utilizar el verbo to be. And then, so, do you remember this kind of chart? ¿Recuerdan esta pequeña tabla? Well, this is about a little guy. So you can see all type of hair, of skin, color of skin, or some t-shirts, some age, about height, about weight, alright? Entonces, si recuerdan, esta tabla es una pequeña guía donde ustedes pueden buscar todos los tipos de cabellos, el color de ojos, la estatura, el peso, la edad y otras características. Alright? Well, y acerca de estas características, we have two verbs. We have, ok, tenemos have y be. Have es tener y es ser. ¿Qué vamos a aplicar con have? ¿Qué vamos a hacer con have? Hair, eyes, freckles, mustache, tattoo, beard, nose, mouth, braces, glasses, and piercing. And of course, there are another kind of feature. Con be, hair color, el color de cabello, blonde, brunette, etc. Weight, peso, fat, skin, slim, well-built, weak, chubby. Height, altura, tall, short. Age, edad, old, young, middle-aged, child. Skin color, color de piel, white, pale, or dark skin. And other features like attractive, beautiful, sexy, cute, and etc. Right? Well, do you have any question, any doubts, any comments as far as the moment? ¿Tienen alguna duda, alguna pregunta hasta el momento? Okay, very good. Now, bueno, ¿y los demás? ¿Tienen alguna otra duda? Okay. Well, I think it's okay. And then we have some examples about these kind of features. And we have I have brown hair, tengo cabello castaño, it has eyes, tiene ojos grandes. You have white skin, tiene piel blanca. She has brown skin, tiene piel morena. He has a tattoo, él tiene un tatuaje. He has beard, tiene barba. He has a mustache, tiene bigote. O we have some wrinkles, tenemos pecas. And B, I am blonde. I am blonde, soy rubia. It's chubby, está llenito. You're dark skin. Eres de piel morena. She's tall, ella es alta. He's handsome, él es guapo. He's young, es joven. They are weak, ellos son débiles. And of course, don't forget about some phrases like I am sturdy or I have sturdy build. I am a medium to full body. Soy de cuerpo medio o robusta.
I wear glasses, uso lentes, complexion build, y soy de estatura media, I am average height, or I am medium height. Entonces no se olviden que estas son algunas frases que les pueden servir para que se describan físicamente. And then we have another about qualities of the personality. And what is the question? What do you look like? And some characters that you can find there, it's quiet, funny, generous, selfish, intelligent, ignorant, friendly, and shy. Entonces, algunas características que aquí pueden ver, puede estar callado, divertido, generoso, egoísta, inteligente, amigable, tímido. And some examples, it's, are, I am intelligent, I am friendly, I am good. ¿No? Entonces, soy inteligente, soy generosa, soy amistosa, en fin. You can use or apply any of them or even another kind of characters or features. Entonces aquí ustedes pueden emplear todas estas características o incluso otras. ¿Ah? Alright, so about the marital status. What are marital status? Of course, we are going to use the verb to be. In this case, I am. I am single, I am engaged, I am married, I am divorced, I am without, I am widower, right? Well, and then we have another kind of chart that you can find all the profession and occupation. Y si recuerden también esa pequeña tabla, aquí pueden encontrar todas las profesiones u ocupaciones. So, but you can remember, don't forget to place a and an. Pero recuerden que, pero no olviden poner a y an después de, what is the rule? A, after a consonant sound, and after an, after a vowel sound, right? An engineer, a doctor, a lawyer, a secretary, an entrepreneur. Well, all right. So then we have about the family, and some questions are: who is your favorite family member? ¿Quién es el integrante favorito de tu familia? Okay, para contestar esta pregunta, what can you answer? Or what is the way to answer this kind of question? My favorite family member, it's only single. My favorite family member is my mom. Mi mamá es mi integrante favorito. But if you have one more of them, you can apply are my favorite family members are my grandparents. Mis abuelos son mis integrantes favoritos. Or maybe my favorite family members are my sister or my siblings. Okay? Anything that you can apply. Bien, entonces aquí, si es solamente un solo integrante, vamos a ocupar y si son más de un integrante, who do you live with? ¿Con quién vives? In my case, I live with my parents. Vivo con mis padres. But it's only a single. If the answer it's a little extensive, you can use or apply. I live with my parents, my sister, my grandparents, my husband, my husband or in, right?
Bien, entonces si solamente es un solo integrante, no se van a poner I live with my parents, I live with my son, ¿ok? Pero si la respuesta es extensa, pueden usar I live with my parents, my sister, my grandparents, my son, my husband, etc. ¿Ok? Entonces, ahora sí que no importa qué integrantes pueden incluir en su respuesta. ¿Ok? Lo más importante es que usen I live with, he, is, or are. And do you remember this kind of share? This is a share about you can find all the relationship and all the family members. Entonces, si ustedes recuerdan esa pequeña tabla, aquí pueden encontrar todos los parentescos y todos los miembros de la familia if you have already adopted. Now, you have still adopted. And then this is another part. Entonces, esta es otra parte acerca de la ciudad o el estado o el pueblo donde ustedes viven. What places are there in your city? ¿Qué lugares hay en tu ciudad? What activities can you do in your city? ¿Qué actividades puedes hacer en tu ciudad? What do you like about your city? ¿Qué es lo que te gusta sobre tu ciudad? What do you dislike about your city? ¿Qué es lo que te disgusta sobre tu ciudad? And how is your city? ¿Cómo es tu ciudad? And the last question is about extending description about the city. Si se fijan, la última pregunta es acerca de una descripción extensa sobre la ciudad o el estado o el pueblo donde ustedes viven. And of course, we have some answers to ask this kind of question. For example, what places are in your city? In my city, there are some banks. Hay algunos bancos. There is a library. Hay una biblioteca. There are two schools. Hay dos escuelas. There is a park. Hay un parque. Entonces aquí lo importante en esa pregunta es que ustedes apliquen o usen there are si es plural y there is si es singular. What activities can you do in your city? You can go to museum, puedes ir a un museo. You can go to park for relaxing, puedes ir a un parque a relajarte. You can go walking, hiking or trekking, puedes ir a caminar o de senderismo. Bien, hiking and trekking es senderismo. You can go shopping, puede decir de compras. But the most important is to apply can. You can do, you can play. Sí, entonces, si ustedes se acuerdan de estos tres verbos, go, no, yes, go, play, and do, ustedes lo pueden aplicar en esta pregunta, pero también deben aplicar can. And then we have another kind of city places that you remember, you can find all of them. Y si recuerden estas tres diapositivas, aquí nos aparecen todos los lugares de la ciudad, pero ustedes también pueden buscar otros lugares en internet si ustedes tienen duda de cómo se dice, right? And of course, I can give you some resources about city place. Well, and then we have a little vocabulary about city. We have alcaldía, town hall, pueblo, town, municipio, municipality, estado, state, for example, Mexico State, colonia, suburb,
or district, calle, street, neighborhood, vecindario, y ranchería. Well, another is, what do you like about your city? ¿Qué te gusta sobre tu ciudad? And some examples, I wrote, I like its noisy places. Me gustan sus lugares bulliciosos. I like it because it's big. Me gusta porque es grande. I like its activities. Me gustan sus actividades. But I ask you, what is the difference about its and its? ¿Cuál creen que es la diferencia entre its and its? Well, so I ask you about what is the difference about its and its? Do you think is there any difference about it? ¿Creen que exista alguna diferencia entre its and its? What is the difference? Or it is the same? Bien, los leo o los escucho. A ver, en la primera habla en plural de varios lugares y en la segunda menciona uno solo. Sí, but listen to what is the main difference about it? The first one, is I like it. Nos está indicando un adjetivo posesivo, a possessive adjectives. And the other one, I like it because it's, aquí nos está indicando que del verbo to be es I like it because it's big. Me gusta porque es grande. Se está refiriendo a es una ciudad extensa, right? Well, entonces esa sería la principal diferencia. And another is I like its activities. Me gustan sus actividades. Entonces está, aquí estamos ampliando lo que es el adjetivo posesivo. Wow. And this is another part. What don't you like about your city? ¿Qué no te gusta sobre tu ciudad? I don't like the dirt streets. No me gusta la suciedad de sus calles. I don't like it because it's noisy. No me gusta porque es bulliciosa. I don't like it. I don't like because it's polluted. No me gusta porque está contaminada. And the last one is, how is your city?
Aquí es donde me refería que van a escribir una descripción muy grande sobre su ciudad o su estado o el pueblo donde viven, etc. And you are going to apply some, well, you're going to include some adjectives. For example, beautiful, ugly, big, small, dirty, clean, noisy, quiet, funny, boring. Entonces ustedes aquí van a, eh, van a emplear algunos adjetivos, por ejemplo, bonito, feo, grande, pequeño, sucio, limpio, bullicioso, callado, divertido, aburrido, etc. And for example, in my own case, I live in Mexico City, which is big because it has lots of streets. It's regularly dirty of the people who leaves their garbage and noise. It also has interesting places. Entonces, la descripción en español quedaría: vivo en la Ciudad de México, la cual es grande porque tiene muchas ciudades. Regularmente está sucia debido a la gente que deja basura en las calles y es bulliciosa. También tiene algunos lugares interesantes. Well, so as far as the moment, do you have any question, any thoughts? Entonces aquí tenemos dudas, preguntas, comentarios, ¿no? Así es, como dice su compañera Yesenia, van a poner en práctica todo lo que han aprendido en semanas anteriores. Sí, Aline, bienvenida. Está muy bien, perfecto. Ok, ¿y las demás tienen alguna duda? Bueno, creo que no hay dudas. Entonces, vamos a pasar al tema final, that is sequence adverbs. Y finalmente, well, and finally, the last topic is sequence adverbs or connectors or adverbs of topic. Entonces, a estos adverbios de secuencia se les conoce como conectores también o adverbios de tiempo. What are the sequence adverbs? Ok, Yureli, sí, perfecto. Bien, what are the sequence adverbs? They are used to describe the order of two or more actions. Entonces, ¿qué son los adverbios de secuencia? Son aquellos que se usan para describir el orden de dos o más acciones. What kind of examples are the sequence adverbs? We have first, we have then, we have next, we have after that, we have finally, or you can apply like first, second, third, or lastly. Entonces tenemos primero, entonces, después, inmediato, después o inmediato, más tarde, finalmente. O también pueden emplearlo como
primero, segundo o tercero. And lastly, por último. And of course, in the last question of your projects, there is a question like this. What do you do on weekends? En su proyecto, la pregunta final es esta, ¿no? Entonces, ¿cómo la van a contestar? What could be your answer? For example, on weekends, first, I wake up at 9 a.m. and I check my cell phone. Then I get up and get dressed. Next, I eat my breakfast. After that, I wash the dishes. And then I dry them. And finally, or lastly, I prepare myself to go out with my family. Entonces, en español, eso sería: los fines de semana, primero me despierto a las 9 de la mañana y reviso mi celular. Entonces me levanto y me visto. Enseguida desayuno. Después de esto lavo los trastes, entonces los seco y finalmente me preparo para salir con mi familia. So this is a kind of example of routine, a weekend routine. Entonces este es un ejemplo de lo que sería una rutina de un fin de semana usando conectores o adverbios de secuencia. All right. Then we finish with the topics, and then I'm going to explain you about the activity for the project. So there you have the kind of example that how can you are going to answer this kind of question. Entonces aquí pueden ver el ejemplo de cómo van a contestar su actividad o su proyecto. Let's go to the first part. What is your name? In my case, my name is María del Carmen Calva, and of course you're going to write your complete name. My name is. How old are you? In my case, I am 32 years old. And what is the most important? I am. Depending about the age. No importa el número de años que tengan ustedes, lo importante es que sepan aplicar I am. What do you look like? I am a patient, generous, and younger. I am white skin, a little tall. I have small brown eyes, small nose. I have a round face. I have short curly brown hair. I wear glasses and braids. Igual ustedes aquí se van a describir físicamente, but what is the most important? I am. What do you do? Of course, the same. I am. Well, ¿a qué te dedicas? In my case, I am an English teacher. Soy maestra de inglés. But in your case, you can write. I am a mother. I am a student. I am a worker. Yeah, it's easy. Well, another it's what is your marital status? What is the most important? I am single. I am engaged. I am in a free union. I am a union free. Incluso, por ejemplo, pueden poner que ustedes están en unión libre o tienen novia o novio. Pueden poner I have a boyfriend, I have a girlfriend. All right. Who do you live with? I live with my parents.
and my dogs. But what is the most important in the number 6? I live with. And the other is, who is your favorite family member? My favorite family member is my mother in my case, but you can write. My favorite family member is my mother, no, sorry, my sister, or my son, or my daughter, okay? But remember, if the answer is extensive, you can use are. My favorite family members are my mother, my sister, my grandparents, etc. Where are you from? I am from Mexico City. Remember, in this question, you are going to answer I am. What nationality are you? I am Mexican. But in the number 8, you could write, I am from Hidalgo State. I am from Veracruz State. I don't know, right? Another part B. Where do you live? I live in Mexico City. I live in I don't know, I live in Zacatecas or okay, it doesn't matter about where do you live. The most important that you're going to play is I live. Another is how is your city? My city is noisy, funny, and sometimes it's polluted, and it's big too. Entonces, ¿cómo es su ciudad? Aquí van a escribir efectivamente cómo es su ciudad. Si es aburrida, si es callada, si es divertida, si está limpia, si es limpia, perdón, si está contaminada, etc. What places are there in your city? In my city, there are many beautiful places, some interesting, relaxing parks, big malls, some sports center. ¿Sí? Entonces aquí, en la pregunta 3, en la question 3, it could be a bit short. Entonces la respuesta de la pregunta 3 puede ser a nivel sintetizado. Hay algunos museos, hay algunos parques, hay algunos centros comerciales, ¿sí? Sintetizar la pregunta 3. Pero en la pregunta 4, in the question 4, what activities can you do in your city? Entonces aquí van a hacer una descripción completa, complete description about your city or your state or municipality. All right? For example, in my case, you can visit or go to some interesting museums to learn like Museum of Fine Arts, National Museum of Anthropology, Sumaya Museum, which it's interactive. But if you want to go to a park to chill out, be relaxed, you can visit the Flowering Gardens in Xochimilco, the charming Coyoacán neighborhood, the Chapultepec Park. If you're Catholic, you can visit the Holy Basilica of Our Lady of Guadalupe. There are also some showy and big malls where you can shop many things. Bien, entonces, como les decía, aquí van a poner ahora sí que santo y seña de qué hay en su ciudad o en su municipio y qué actividades se pueden hacer. All right.
What do you like about your city? Oh, this is the most important. What is the most important in the question, right? I like, I like its big malls, its nice places. Well, sorry, I like, well, in my case, I like its big malls, nice places. I like its big too. Y por ejemplo, si ustedes quieren describir, no sé, me gusta porque es segura, o es un municipio seguro, o no está tan contaminado, o no sé, alright? Well, and the number 6, what do you dislike about your city? What is the most important, what is the most element that you are going to play in the number 6? I dislike or I don't like. In my case, I dislike the crime and the pollution. I dislike the people who leave their garbage on the floor or even in the streets. Entonces aquí pueden escribir, por ejemplo, no me gusta porque no es una ciudad insegura, o no me gusta porque hay mucho tráfico, etc. Right? And finally, the number 7. Él se le pregunta del millón. Why? Because you're going to apply the connectors, adverb of sequence, or the adverb of time. Okay, ¿cómo podemos comenzar esa respuesta? On weekends, first, y ustedes van a poner su actividad. I get up, I wake up, y y también la hora en que hacen tal actividad. Then, well, in my case, on weekends first, I get up at 9 a.m. Then I get dressed and I make my bed. After that, I take my breakfast at 10 a.m. And next, I help to my parents to wash our dishes. Finally, I get ready to go with my family to any place if we have any plan. Entonces aquí van a comenzar, ¿cuál es lo más importante? On weekends first, luego ponen la actividad, la hora en que realizan esa actividad, then la actividad, after that, y etcétera, etcétera. Pero recuerden, but remember, it depends about how extensive is your routine or how short is your routine. Recordemos que depende mucho de la respuesta, bueno, de la extensión de la rutina. Si es una rutina extensa, pues obviamente van a usar así como yo. First, then, after that, next, finally. Pero si solamente es una rutina de 2 actividades, por ejemplo, on weekends first, I get up at 9 a.m. Then after that, I get dressed and make my bed. And finally, I get ready to go out with my family. Entonces aquí estamos aplicando solamente 3 actividades. Y por ende, pues son 3 conectores de tiempo. Alright? Entonces, esto es básicamente cómo serían las respuestas a estas preguntas. Alright? Well, if you made mistakes, bien, si alguien se equivocó, si alguien tiene esa actividad y todavía no la ha subido a la plataforma, aún tienen tiempo de corregir estos errores. ¿Sí? Alright. Well, do you have any question? And what is the other important thing? You're going to write in Spanish a reflection about
how the English language can help you to your personal or professional development, right? Entonces también van a escribir una reflexión sobre cómo el inglés les ha favorecido a su desarrollo personal, profesional y laboral. Y finalmente, another element that's important is the audio. Waste the time, 1:30 minutes. 1:30 minutos, right? But if you consider that it's short, you can do it later. Pero si ustedes consideran que es muy poco 1:30 minutos para su grabación, pues recuerden que pueden regresar un poquito de los 30 minutos. All right. Well, so do you have any question, any thoughts, any comment? Y como les digo, si todavía no han entregado la actividad y desean corregir algo que hayan escrito, adelante, pueden hacerlo antes de que suba a la plataforma. All right. Another important. Entonces, ¿tienen alguna duda, alguna pregunta sobre esa actividad, sobre su proyecto? Or it's fine. Así es, Yesenia. Muy bien. Perfecto. ¿Y los demás? Bueno, creo que nadie más tiene otra pregunta. Muy bien. Otro comentario que les quiero hacer es que procuren enviar su actividad lo más posible antes del domingo. All right. Si pueden, antes del domingo estaría perfecto. Okay. Why? Because we are going to join to the well, we are going to be in the 4 week. ¿Por qué? Porque ya vamos a entrar a la semana 4. Entonces, pues es importante que ustedes se conozcan qué tanto han avanzado en sus actividades, ¿verdad? Para que así puedan contestar el foro de integración. All right. ¿Sí? ¿A qué me refiero? Que ustedes sepan sus áreas de oportunidad y también sus fortalezas, ¿verdad? Entonces, ahora sí que esa es una actividad previa a su foro de integración. All right. Recuerden que el foro de integración es evaluable. Entonces, es importante que lo contesten si quieren terminar el módulo sin problemas. All right.
Well, so we almost finished. Bien, entonces ya casi terminamos. Sí, pueden ser 4 o 5 participaciones. All right. Bien. So, voy a pasar lista. A ver, ¿quiénes son aquí? Ok. Yasmin. Ah, pues, buenas present. Presente. Y Yesenia. Present. All right, so we finish for today. Thanks for your attendance and have a nice week. And see you until Friday. Entonces, terminamos por hoy. Gracias por su asistencia. Nos vemos el viernes y cuídense, bonita semana. Chao.